Já, komið sæl. Við ætlum að enda umfjöllun okkar endurkvæmi, þar segja svona í bili, með því að kíkja á eitt af þessum frægu endurkvæmi vandamálum og í þessu tilviki það Tower of Hanoi. Sem að reynda gengur undir ýmsum öðrum nöfnum eins og Tower of Brahma, Towers of Brahma og svo framvegis. En í þessu, þetta vandamál snýstu það að við erum með þrjá stafla, eins og sést hérna á myndinni. Stafli 1, 2 og 3, eða standur 1, 2 og 3. Og við getum líka talað þetta sem sko A, B og C. Og við hefum ákveðin fjölda af diskum á fyrsta standinum. Og þeir eru þannig að stærsti diskurinn neðstur, næst stærsti diskurinn þar fyrir ofan og svo framvís. Nú það sem að vandamálisnýstum að færa alla diskana frá einum standi A yfir á stand nummer 7 og með þeim skilurðum að það má bara færa einn disk í einu og sérhver leikur snýst það að taka efsta disk af standi og færa hann yfir á einhvern annan með þeim skilurðum að það má ekki setja stærri disk ofan á smærri disk. Heldur eingöngu smærri disk ofan á stærri. Og við sjáum til dæmis hérna í þessari animation sem hér, takið eftir því að það alltaf settur smærri diskur yfir á stærri disk. Ef við takið eftir í þessu vandamáli þá ef þetta er standur 1 þá erum við að vera að færa þennan stand hérna allan yfir á stand nummer 3 hérna. Það það sem að gerast hér og alltaf við verið að setja, færa einn disk í einu og færa smærri disk yfir á stærri. Nú, upprinn á þessu vandamálu er saga, þar talað svona indvest hof sem inniheldur stórt herbyggi þar sem eru svona þrír standar eða póstar með hérna 64 gullum diskum og sagan segir sem þetta að það séu þarna einhverjir prestar sem hafa verið frá upp Urafu alda að færa þessa diska frá standi eitt til stans nummer 3 og þess vegna sé talað að þetta gerist í hérna í Brahma, þetta sé Tower of Brahma puzzle. Nú það eru aðra sögur þetta til dæmis að það séu þarna það sé ákveð munkaklaustur í Hanoi í Vietnam og þeirra hlutverk hafi verið það að færa 64 diska frá standi númer 1 yfir á stand númer 3 og þegar þeir eru búin að því þá sé raumlega komin heimsendir. Þannig að þetta tækir raumlega svo langan tíma að þegar þetta verður loksins búið þá verður komin heimsendir. Og það vill nú reynda þannig til að ef við gerum ráð fyrir því að þessi prestar eða munkar gætu fært einn disk á sérhverju sekundu þá muni það taka munkana 2 í veldunum 64 mínus 1 sekundu eða það byrja 585 milljarða ára og þetta hér fjöldi leikja eða fæstna sem að eru nauðsynlega til þess að klára þetta verkefni. Og þetta er engin smá tala.
Nó, ef að við skoðum hvað þarf að gera, þá, og að því að við erum jú að tala um endurkæmni, þá er alltaf að skoða hérna endurkæma laust. Þá skulum við kannski bara kíkja fyrst á þessa vefsíðu hér sem heitir www.mathsisfun.com og þessi tiltekna adressa er inn í kennsluáætluninni inn í MySchool og þetta er hérna svona template, applet segi sem að gera okkur kleift að prófa okkur áfram að reyna að leysa þetta sjálf og það er ágætt að nota þetta svona til þess að hjálpa manni með þessa endurkvæmu hugsun að hérna semst vandamálu það að við ætlum að færa í þessu tilviki þrjá diska frá tower nummer 1 yfir á tower nummer 3 og getum það að nota tower nummer 2 sem svona vinnustand. Og ef við hugsaum þetta endurkvæmt þá getum við sagt sem svo að til þess að færa þessa þrjá diska frá standi 1 yfir á 3 eða A yfir á C ef við hugsaum þetta sem stand A, B og C þá snúist það að færa þessa 2 frá A yfir á B. Ég myndið ykkur að þessi tveir eru komnir hingað yfir á B standin og færum síðan neðsta diskin frá A yfir á C. Þegar að það er búið þá tökum við þessa tvo sem voru hérna á miðjunni og færum þá á endurkvæman hátt frá B yfir á C. Þannig ef við framkvæmum nákvæmlega þetta sem ég var að segja, þá ætlum ég núna að koma þessum fyrstu tveimur frá fyrsta standi yfir á annan standi eða frá A yfir á B. Hvernig get ég gert það? Já, ég get til dæmis gert það svona með því að færa þennan fyrsta hingað, færa annan hér og svo færa tilbaka. Það gefur eftir að í öllum tilvikum færi ég bara einn disk í einu og ég færi alltaf smærri disk ofan á stærri disk. Nú, þegar ég er búinn semst að leysa núna takið eftir í mitt minni útgáfu af upprænlega vandamálinu, að færa einhverja tvo diska frá standi A yfir á stand B, þá get ég síðan fært þennan neðsta hér yfir á C vegna það var upprunalega vandamál að koma þeim öllum frá A yfir á C eða frá 1 yfir á 3 og núna er ég í rauninu með sama vandamál er það ekki aftur smærri útgáfu nú þarf ég að koma þessum tveimur sem eru hérna á standi númer B yfir á hérna C nú í þessu tilviki er það einfalt ég færi einfalt að þennan hingað og svona tilbaka og þá sjáum við mitt að hérna mínimum fjöldi leikja er 7 og ég notaði með 7 leiki. Og almenna formúlan er svo að fyrir n diska þarf maður er með 2 í veldun n mínus 1. Þá kom þessi tala áðan sem við skoðum, þessi stóra tala, 2 í veldun 64 mínus 1, þar sem 64 er fjöldi diska. Þannig að 2 í þriðja eru 8 mínus 1 eru 7, það eru 7 leiki sem ég þurfti. Nú, það að leysa þetta fyrir n saman sem 3 er svona tiltalega einfalt, en það flækist nú máli þegar maður fer hærra. Hérna getur breytt þessu yfir í fjóra diska. Hvernig ósköpunum leysi ég þetta? Já, ég þarf sjálfur sér bara að beita nákvæmlega sömu hugsun, þessa endurkvæmu hugsun. Það að koma þessum fjórum diskum frá A yfir á C, ég get minkað það vandamál ég að koma að þessum þremur diskum hérna, topp þremur diskunum, frá A yfir á B og fært síðan neðsta diskin,
frá A-ver og C og leist síðan endurkvæma vandamála og koma þessum þremur sem voru komnir yfir á B, koma þeim öllum yfir á C aftur. Nú, til þess að koma þessum þremur diskum hérna frá A yfir á B, þá get ég líka að hugsa það endurkvæmt. Það snýst það að koma þessum tveimur diskum frá A yfir á C og svo þriðja diskinum yfir á B og svo tilbaka frá C yfir á A. Þannig að ef við hugsaum það þannig, þá gæti ég fært þennan hingað, þennan hér, þennan tilbaka og þriðja diskin hér. Þannig að nú erum búin að reyna að leysa svona helmingin af vandamálun og koma þessum þremur diskum hérna yfir á B og nú þarf ég bara að koma þessum tveimur tilbaka, endurkvæmt, þannig að ég færi bara þennan hingað til dæmis, færi alltaf smærri og ofan á stærri, svona. Þannig að nú er ég búin að leysa það vandamál að koma þessum þremur diskum sem voru hér yfir á yfir, sem voru á standi A, yfir á standi B og þá get ég mitt fært þennan neðsta hingað að ég ætla uppalega vandamál er að færa allt frá A yfir á C. Og þá sjáum við að við erum komið, þurfum bara að leysa þetta aftur, endurkvæmt, núna koma þessum þremur frá B yfir á C. Hvernig gerum við það? Já, þá koma þessum þremur frá B yfir á C. Það snýst það að koma þessum tveimur frá B yfir á A og svo þessum neðsta frá B yfir á C og svo, tilbaka, svo taka þess að tvo sem á eftir eru og færa þá tilbaka. Þannig að takið eftir að ég alltaf að beita þessari endurkvæmi hugsun. Þannig að nú þarf ég að koma þessum tveimur hér frá B yfir á A. Hvernig get ég gert það? Já, ég get notað einmitt C sem vinnustand. Færi þennan hér. Svona. Og nú ég komin með þennan frá B yfir á A. Og þá náttúrulega eftirleikurinn einfaldur. Hann svona. Og þetta tók mig mitt 15 leiki sem passar. Ég þurfti 15 og það tók 15. Mínimum með 15. 2 í veldunum 4 mínus 1. Nú eigum að prófa kannski að fara einu herra. Fara í 5. Nú ég semst með 5 diska. Ég þarf að koma þeim öllum frá standi A yfir á stand C. Og aftur beiti ég endurkvæmi hugsunni. Hvað þýðir það? Ég það þýðir umlega að ég þarf að koma þessum 4 frá A yfir á B. Því ég búin að því þá kem ég neðsta diskinum frá A yfir á C og beiti síðan ákveðlega sömu hugsun til að koma þeim 4 sem eru komnir yfir á B tilbaka yfir á C. Nú að það að koma 4 frá standi A yfir á standi B yfir á stand B er eins og að koma hugsa þetta endurkvæmt að koma þessum topp 3 frá A yfir á C og færa síðan fjórða diskinn frá A yfir á B. En það að koma þessum topp 3 öllum yfir á C, það er eins og að koma þessum topp 2 yfir á B og svo þessum þriðja yfir á C. Þannig að við skulum byrja á því að koma þessum 2 yfir á B. Svo get ég þá fært þriðja hingað og nú ég búin að færa 3 yfir á C. Og það er það sem ég gerði það til að skapa rými fyrir að færa þennan fjórða yfir á B. Og nú þarf ég einhvern veginn að koma þessum 3 yfir á B aftur til þess að koma þessum neðsta yfir á C. Og aftur beiti ég þessari endurkvæmi hugsun. Til þess að koma þessum 3 yfir á B, þá þýðir það að ég þarf að koma þessum topp 2 yfir á A til að skapa rými fyrir þennan neðst að hann komist þenni yfir á B. Hvernig kem ég þeim yfir á A? Jú, ég get fært þennan yfir á B.
P alltaf smærri og stærri og nú ég komið með þennan hér og þá einfalt fyrir mig að koma þessu tilbaka og nú ég komið með alla þessa fjóra sem að voru uppalega hérna á standi A yfir á B til þess að skapa rými til þess að færa þennan yfir og hvað sit ég þá uppi með? Jú endurkvæma vandamálið að koma þessum fjórum frá B yfir á C hvernig kem ég þessum fjórum frá B yfir á C já, ég geri það með því að koma topp þremur frá B yfir á A fyrst og færa svo neðsta yfir á C og leysa svo aftur smæri útgáfa vandamálinu ég þarf að koma þessum þremur frá B yfir á A Það eins og að koma þessum tveimur fyrst yfir á C það ekki til þess að skapa rými fyrir þennan þriðja að komast hingað. Þá líklega get ég gert þetta þá svona. Nú skapaði ég rými fyrir þennan til að fara hér. Og Nú ég búin að færa þá alla yfir á A og geta loksins fært þennan yfir á C. Og enn og aftur, ég með smæru útgáfa vandamálinu, ég þarf að koma þessum þremur yfir á, frá A yfir á C. Ég get hugsað endurkvænt, það því það ég þarf að fyrst að koma þessum tveimur yfir á vinnustandin okkar sem hérna B í þessu tilviki og svo neðsta upp á C. Það einfalt. Það bara svona. Þá get ég skapa rými fyrir þennan hingað upp. Og í lokin gengur þetta svona. Og þetta tók mig 31 leik sem akkurat það sem að ég gat ekki komið stað með færri. Það mínimum. Þannig þetta svona þessi endurkvæma hugsun í vandamálinu. Og það væri kannski svona lærdómsríkt fyrir ykkur að prófa þetta applet. Prófa þetta fyrir æfi ykkur fyrst í þremur, svo í fjórum, svo fimm og svo jafnvel upp í sex og svo framvegis. En eins og við sjáum þá vex fjöldi leiki ansi hratt í þessu. Og þá kannski spurningi núna, ja, hvernig ósköpunum getum við þá forritað þetta? Við vitum að þetta er endurkvæmt og... Þessi endurkvæma lausn, hún snýst sem sagt það eins og allar endurkvæma lausnir að átta sjá því að við getum brotið þetta vandamál upp í safn af minni vandamálum og brotið þau vandamál svo upp í önnur smæri vandamál svo framvegis eins og ég var að gera einmitt í þessu appliti. Og ef við setjum svona label á þessa standa, á þessa standa og kallum þá A, B og C og látum N vera fjöldi diska og hérna númerum þá frá einum sem er þá þessi minnsti niður í N og N þá stærsti diskurinn þá getum við notið eftirfarandi hugsun það að færa N diska frá standi A upp í stand C, frá standi A yfir á standi C þá getum við byrjað því að færa N-1 disk frá A til B það þýði það að við erum með disk N sem næsti diskurinn einan á standi A skulum bara sjá það hér það ekki akkurat það sem við gerðum til dæmis hér við erum með N-diska, við erum með N-samsæð 3 Þá færðum við mitt tvo diska frá A til B. Það þýði það að næsti diskurinn eftir og færum hann svo frá A til C. Það hér move N-1 disk from A to B. This leaves disk N alone on peg A. Færum síðan disk N frá A til C. Svo þegar við erum búin að því, þá færum við N-1 disk frá B til C.
þannig að þeir siti ofan á diski n. Það er að segja, þegar við erum búin að færa þessa tvo hérna, tvo efstu, n-1, yfir á a, yfir á b, færum síðan neðsta diskin frá a yfir á c, þá þurfum við bara að færa þessa tvo sem eftir sátu frá b yfir í c, gefum það einmitt endurkvæmt. Og sama hugsun gildi nákvæmlega þegar við erum komið hérna n saman sem fjóri til dæmis, akkurat sama vandamál, færum þessa þrjá diska frá a yfir á b, færum síðan neðsta diskinu frá A yfir C og restina þessa þrjá sem voru komin hérna yfir á B frá B yfir á C og þetta er þess að endurkvæmur algoritmi og að lokum munum við reyna að leysa þetta vandamál fyrir n saman sem 1 við erum alltaf að lækka n um 1 og það þýðir það að við þegar n saman sem 1 þá er það auðvitað trivial vandamál að færa bara 1 disk Nú, við skulum skoða C++ útgáfa af þessu og hérna er Byrjum að það skoða meinfallið hérna. Sest, við búum okkur til hérna, við erum með int n, sem þá fjöldi diska. Við ætlum að vera með svona þrjá stafla eða standa hérna. Það kallar það bara a, b og c, stakk 1, stakk 2, stakk 3, þetta eru allt konstant kar breytur hérna. Hérna skrifast bara út, this C++ program is to solve the towers of Hanoi problem, the stacks are a, b and c, og enter the number of disks. Þannig að notandi færi að slá inn fjölda diska. Það er slegið hér inn lesið að lyklaborði í þessari breytu n og svo kallað á múfall sem að tekur inn fjölda diska og nöfnin á stöndónu þremur, stakk 1, stakk 2 og stakk 3. Þannig í aðalforritið, þegar aðalforritið kallar á múf, þá er stakk 1 a, stakk 2 b og stakk 3 er c. Nú múfallið er þá endurkvæma laustin okkar. Múfallið er hér uppi, það tekur semst við þessum þremur færibreytum, fjöldi diska, já ég ætti nú að bæta því við hér, n stands for number of disks og svo erum við með a hér sem er source tower eða við erum alltaf að færa frá standi a. B er þessi intermediate tower, það er að segja eiginlega vinnustandurinn okkar og C er destination tower, það er að segja hvert við erum að færa diskana. Við erum alltaf að færa það frá A yfir á C. Nú, ef að n er stærri en 0, þá viljum við gera eitthvað. Þannig leið og sko n er orðið 0, þá er það eiginlega base caseið okkar ef við erum ekki að færa neitt. Ef við ekki færa neitt fjölda diska, þá þurfum við bara ekki að gera neitt, þá erum við búin. Þá stoppum við raunlega endurkvæmnina. Þannig að, en á meðan að n er stærri 0, þá viljum við einmitt færa n-1 disk, smækka þetta vandamál, frá source, sem er a, yfir á b, með því að nota c sem vinnu, stand. Passa þetta með það sem vorum að gera. Við ætlum að færa, ef við ennist til dæmis saman sem fjórir, að þú að færa þessa þrjá yfir á B með því að nota C sem vinnustand. Uppalega vandamálið það að færa alla þessa fjóra frá A yfir á C með því að nota B sem vinnustand. En við leysum það með því að færa þessa þrjá yfir á B með því að nota C sem vinnustand og færum svo þann neðsta og það er skrifa hérna er reyndar verið að halda utan fjölda leikja number of moves, skoðum það rétt á eftir en skrifum hérna út move, number of moves þessi er leikunum með hvað disk en n sem kemur hér inn is moved from
A-tú sé. Þegar við erum sem sagt búin að leysa minni útgáfa vandamálinu, þá færum við, búin að leysa þessa þrjá, búin að færa þá hérna yfir á B, þá færum við disk, neðsta diskin, frá A yfir á C. Og skrifum það út á skjáin. Það til að við erum svo sem ekki að færa neitt í þessu, þessari laust, við erum ekki með einhverja stafla hérna, við erum bara að skrifa út leikina sem við framkvæmum. Þegar að við erum búin að því förum tilbaka þá staðan þannig að þessi þrír toppar hérna, þrír diskar á toppnum eru komnir yfir á B og þessi neðsti komin yfir á C hvað þurfum við að gera þá? Jú, þá þurfum við að færa þessa þrjá sem á B yfir á C með því að nota A sem vinnustand Það að segja, við færum einmitt n-1 disk núna frá B yfir á A yfir á C fyrir ekki við með því að nota A sem vinnustand. Og þetta allt sem þarf. Hugsaðu ykkur hvað þetta rosalega kompakt laust á mjög flóknu vandamáli. Og af hverju nú svona kompakt? Jú, það vegna þess að við leysum hana með endurkvæmni. Færðum að nákvæmlega þessa endurkvæmni hugsun okkar sem við erum búin að fara í gegnum yfir í kóða, yfir í eitt C++ fall sem að framkvæmir þetta fyrir okkur. Nú, tækið eftir að ég sem sagt hérna með number of moves breytu sem skilgreint hérna sem víðvær breyta. Við höfum mjög lítið notað víðværa breytur ef við höfum notað yfir eitthvað yfir höfuð og kennslubókið reyndar hún hvetur mann þess að gera það ekki í þessu tilviki ætla ég að brjóta þá reglu og vera hérna með breytu sem að heldur utanum fjölda fæstla eða leikja sem við þurfum að framkvæma þannig uppalega number of moves sama sem 0 og svo hækkum við bara number of moves í sérhvert sinn sem að við þurfum að færa disk það raunverulega það sem gerist hér Ég vil sjá einmitt hversu margi leikir eru gerðir og taki eftir að ég gæti ekki verið með þetta sem staðvarabreytu eða lokalbreytu hér vegna þess að þá ætti sérhvert endurkvæmt kall sína eigin lokalbreytu sem að myndi þá þar með gæti ég ekki haldið utanum heildarfjölda leikja sem eru gerðir. Nú, við skulum þá bara prófa að gera þetta. Hérna kemur, this C++ program is to solve the Towers of Hanoi problem. The stacks are A, B and C. Enter the number of disks. Prófum bara þrír. Og þá segir ég mitt að fyrsti leikur að færa disk 1 frá A til C. Við varum að sjá þetta. Við erum með þrjá diska. Fyrsti leikur að færa frá A til C. Anna leikur, disk 2 is moved from A to B. Disk 2 is moved from A to B. Þriðji leikur, disk 1 is moved from C to B. From C to B. Disk 3, fjórði leikur, disk 3 is moved from A to C. Nú ég búin að leysa minni útgáfa vandamálun og koma þessum tveimur frá A til B það þýði það að næst færi ég næsta diskin yfir og leysi þetta endurkvæmt aftur nú að það að koma þessum tveimur frá B til C hver fyrsti leikurinn því? Jú, move disk 1 frá B til A nú nota ég A sem vinnu stafla og síðan á ég að færa B yfir á C Og síðasti leikurinn diskurinn One is moved from A to C. A to C. Congratulations, you made a perfect game. Þetta sýnir að lausnin okkar hér er rétt fyrir, að minnstakosti fyrir enn sama sem þrýr. Nú, ef að við sjáum það líka að þessi þrír punktar sem við fórum í gegnum síðast
sem að tryggja það að endurkama lausnin sé rétt. Við sjáum það til dæmis að sko fyrsti punkturum var sá að það var engin óendanleg endurkvæmni. Það vissulega rétt hér vegna þess að sérhverju skrefi í algoritmanum þá lækkum við enn um einn. Þannig að lokum mun það verða að nulli. Svo framalega sem að sko enn sem hér kemur inn sé positív tala, bara gerir ráð fyrir það að svo sé. Þannig að leið og enn orðið null, þá hættir endurkvæmnin. Þá mun þessi yfirlega ekki keyra. Þannig að það getur ekki verið óendanleg endurkvæmni í þessari lausn okkar. Skilyrði númer 2 var það að stoppskilyrðið skilaði réttu gildi eða gerði það sem gerði rétta aksjón. Já, ég okkar til við gerð það þegar enn orðið 0, þegar fjöldudiska er engin, þá á bara ekki að gera neitt. Það er ekkit að, sem það þarf að færa. Nú það er rétt. Þegar enn er saman sem 0, þá er ekkit gert hér. Þriðja skilyrði var það að ef við gerum ráð fyrir því að endurkvæmi köllun okkar séu rétt, að þau framkvæmi réttan hlut, þá er heildar falli rétt. Já, í okkar tilviki er það að við erum búin að fara raunverulega gegnum þessa röksamdafærslu að til að leysa það vandamál að færa frá standi A, endiska frá standi A yfir á standi C, þá byrjum við að færa n-1 frá A yfir á B, færum svo neðsta diskin frá A yfir á C og færum svo, gerum það endurkvæmt frá B yfir á C. Við vitum, við gerum ráð fyrir að þessi tvö endurkvæmu kvöld séu rétt og þá í heldina er ljóst að þetta fall okkar framkvæmir rétt aðgerð. Nú, við skulum hérna keyra þetta reyndar fyrir 4 líka. Þá fáum við 15 leiki. Og þið getið hérna prófa ykkur áfram með þetta að raunverulega nota þetta forrið til þess að hjálpa ykkur til með að færa diskana í þessu Java appletti sem vorum að skoða. En eins og ég fór í gegnum áðan þá ættum við að geta gert þetta án þess að nota forriðið. Hugsa þetta alltaf endurkvæmt og bara að færa diskana með þessar endurkvæmi hugsun. En takk ég eftir hvað gerist þegar við erum komin upp í 5 einmitt að fáum við sko 31 leik og ég fór í gegnum það áðan í appleitinu en takk ég eftir hvað þetta vex náttúrulega rætt þegar við erum komin upp í til dæmis 10 þá erum við komin með 1023 fæslur eða leiki 2 í veldunum 10 mínus 1 við myndum ekki vilja að fara í gegnum það í appleitinu og ég vil prófa 15 þar hættu við að þetta takið dálnum tíma 2 í veldunum 15 mínus 1 hvað eða tala er það nú scientific ég get sagt 2 í veldinu 15 já, 32.767 sem sagt er talan þannig að þið sjáu að ég meina, þetta er náttúrulega þetta vex exponentially og þið ættu svo sannlega ekki að prófa 2 í veldinu 64 við sáum hérna hversu gríðarlega stór tala það er og það ljóst að það verður komin heimsendir áður en að við fáum svar tilbaka frá því reyndar myndi nú halda að við fengjum reynilega bara stakk overflow áður en að það gerist að tölvan mun nú ekki ráða við svona margar kvaðningafæslu sem verða búna til á keyslustaflan. En hérna sjáum við 32.767. En látum þetta þá duga um Tower of Hanoi.